Алгыс сынньалаҥ киинигэр үлэлиир, убаастыыр коллегаларбын бүгүн сэтинньи 25 күнүгэр аан дойдутааҕы культураны харыстыыр, үйэтитэр ЮНЕСКО диэн тэрилтэ биһиги улуу айымньыбытын олоҥхону аан дойду шедевринэн биллэрэн аан дойдуга харыстанар культурнай наследие буоларын бигэргэппит күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу Баһылай Уһуковыс Каратаев биһиги олоҥхоһуппут аатынан үлэлиир народнай коллектив туох баар олоҥхоһуттарыгар баҕарыам этэ доруобуйаны, дьолу-соргуну, өссө төгүл үрдүк таһымнаах айымньылаах үлэни. Бүлүү ытык сирин дьонугар-сэргэтигэр Алгыс сынньалаҥ киинин 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан Олоҥхо киинин үлэһиттэрин уонна Олоҥхо ассоциацията общественнай түмсүү аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Истиҥ эҕэрдэбитин уонна махтал тылларын ыытабыт Алгыс сынньалаҥ киинигэр төрөөбүт норуоттарын культурата үтүө үгэстэрэ сайдыытыгар боччумнаах кылааты киллэрэн үлэлээн ааспыт күндү дьоммутугар уонна билигин айа-тута үлэлии сылдьар коллективка. Үтүө үгэстэринэн баай уопуттаах Бүлүү ытык түөлбэтин кытта биһиги алтыһан үлэлээбиппит сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Бу сыллар тухары Алгыс сынньалаҥ киинэ үгүс өрүттээх, кэскиллээх, таһаарыылаах үлэни ыытан өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник билиннэ. Коллектив улуус нэһилиэктэрин кытта биир сыалга-сорукка түмсэн, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэн, бары биир дьиэ кэргэн курдук үтүө үгэстэри сөргүтэр араас таһымнаах тэрээһиннэргэ бииргэ үлэлииллэр. Коллектив улуус общественнай, культурнай уонна духовнай олоҕор көхтөөхтүк кыттан кэллэ. Алгыс сынньалаҥ киинэ улуус общественнай түмсүүлэрин, үөрэх уонна культура тэрилтэлэрин, улуустааҕы Олоҥхо ассоциациятын филиалын кытта бииргэ алтыһан үлэлииллэр. Ыытар үлэлэрин биир боччумнаах хайысхата үгэс быһыытынан олоҥхону толорууну олохсутар, сайыннарар, тарҕатар, олоҥхо тыыннаах эйгэтин, олоҥхону истэр культураны тилиннэрэр сыаллаах былааннаах үлэни ыытыы буолар. Маны таһынан фольклор бары көрүҥэр нэһилиэнньэ айар кыаҕын харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыыга дьулуһаллар. Олоҥхону үйэтитиигэ, харыстааһыҥҥа, тарҕатыыга күргүөмнээх үлэ сыллара аастылар. Ыытар кэскиллээх үлэбитигэр боччумнаах кылааты киллэрэ сылдьар түөлбэнэн биһиги Бүлүү улууһун билинэбит. 2016 сыл түмүгүнэн Бүлүү улууһун Олоҥхо ассоциациятын филиала Бастыҥ үлэлээх Олоҥхо ассоциациятын филиала үрдүк ааты ылары ситиспитэ. Филиал салайааччыта Степанова Тамара Прокопьевна салалтатынан улууска олоҥхо эйгэтин кэҥэтиигэ былааннаах үлэ ыытыллар. 2016 сыл түмүгүнэн оҕолору олоҥхону толорууга үөрэтиигэ бастыҥ үлэлээх уһуйааччы үрдүк аат Григорьева Маргарита Егоровнаҕа иҥэриллибитэ. Маргарита Егоровна идэтийбит уһуйааччы. Кини уһуйбут оҕолоро сыл аайы ыытыллар республикатааҕы фестиваллар лауреаттара, дипломаннара буолаллар. 2017 сыл түмүгүнэн бастыҥ олоҥхону тарҕатааччы үрдүк ааты Алгыс сынньалаҥ киинин иһинэн үлэлиир Василий Осипович Каратаев аатынан олоҥхоһуттар уонна тойуксуттар народнай түмсүүлэрин салайааччыта Иванова Светлана Тарасовна ылбыта. Светлана Тарасовна норуот талааннаахтарын түмэн, Кинилэр обществоҕа ылар балаһыанньалара үрдүүрүгэр сабыдыаллаан уонна айар үлэлэригэр сөптөөх условиены хааччыйан кэллэ диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт буолуо. Светлана Тарасовна үйэтитэр үлэҕэ күүскэ ылсыһан үлэлээн, уонтан тахса кинигэ күн сирин көрдө. Норуот талааннаахтарын ааттарын кинигэҕэ киллэрэн үйэтиттэ. Кини ханнык баҕарар дьыалаҕа өйүн-санаатын ууран үлэлиир, ылсыбыт дьыалатын ыһыктыбакка, үйэлээх үгэстэри сөргүтүүгэ боччумнаах кылааты киллэрэ сылдьар биир саамай тирэх буолар киһибит буолар. 2017 сыллаахха Олоҥхо бочуоттаах мецената үрдүк ааты Бүлүү улууһуттан Фомина Тамара Васильевна ылбыта. Тамара Васильевна олоҥхо тэрээһиннэрин өйүүр, кыттыһар биир күөн туттар киһибит буолар. Василий Осипович Каратаев аатынан олоҥхоһуттар уонна тойуксуттар народнай түмсүүлэрин бары кыттыылаахтарыгар, ытык киһибитигэр Семен Иннокентьевич Ивановка ыытар үлэбитигэр бу сыллар тухары өйөбүл, тирэх буолбуккутугар дириҥ махталбытын уонна талааҥҥытыгар сүгүрүйүүбүтүн биллэрэбит. Күндү дьоммут, үлэҕит-хамнаскыт, олоххут аартыга дойдугут тыынынан арчылана, алгыстана турдун! Доруобай буолуҥ, этэҥҥэ олоруҥ, дьол-соргу аргыстаныҥ! Үтүө үгэскэ кубулуйбут Олоҥхо декадата саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит, былааннаабыт тэрээһиннэргит барыта санаа хоту аастыннар. Билиҥҥи балаһыанньанан төһө даҕаны дьону кытта сирэй көрсөн алтыһыы, кэпсэтии хааччахтаннар да, куйаар ситимин көмөтүнэн үлэни былаан быһыытынан ыыта туруоҕуҥ. Олоҥхобут тула түмсүөҕүҥ, биир сүбэнэн соргунан салгыы үлэлиэҕиҥ. Бүлүүм дьоно-сэргэтэ дорооболоруҥ! Эһигини барыгытын бүгүҥҥү Олоҥхо күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Василий Васильевич Каратаев аатынан олоҥхо коллективын хайдах тэрийбиппитин бүгүн эһиэхэ билиһиннэриэҕим. 1981 сыллаахха Ефим Алексеевич РДК-ҕа дириэктэринэн үлэлии олорбута. Сүбэлэһэн бараммыт Василий Осиповиһы кытта баран кэпсэппиппит. Киһибит хата үөрэ түспүтэ. Итигирдик куруһуок саҕаланна. 12 сыллаахха бөдөҥ өр соҕотох олоҥхону таһаардыбыт. Декорациятын Романов Павел Михайлович музыкатын тыаһын-ууһун, ырыатын-тойугун Попов Вячеслав Макаровиһы кытта ити курдук оҥорбуттара. Ол саҕана биһиэхэ буолар семинардарга биһиги бастакынан олоҥхобутун туруорар этибит. Онон олоҥхону бастаан биһи бүлүүлэр пропагандалаабыт. Модуннар соҕотохпутун аны туран 1982 сыллаахха телевизорга НБК-ҕа ыҥырдылар. Валентина Спиридоновна Васильева Народов Алексей Дмитриевич, Захарий Иван Николаева, Наталья Сосновкаттан сылдьар этэ. Модернер соҕотохпут сүрүн геройдара этилэр. Дьэ олору кытта биһиги телевидениеҕэ оонньуу бардыбыт. 1992 сыллаахха народное звание биэрбиттэрэ. Ол онтон ыла күн бүгүнүгэр дылы Светлана Тарасовна олоҥхо салайааччынан уһуннук үлэлээтэ. Бу олоҥхо күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна туох баар фольклористарбын, народнай коллектив оһуохай кыттааччыларын барыларын эҕэрдэлиибин ис сүрэхпиттэн. Кинилэргэ баҕарабын ситиһиини, өссө олоҥхону туруоран көрөллөрүгэр баҕарабын уонна доруобуйаны. Бүлүүтээҕи народнай дьиэ 100 сылынан уонна Олоҥхо декадата аһыллыбытынан Бүлүү культуратын үлэһиттэрин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бүлүү улууһа биһиги республикабыт культурата сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит улуус буолар. Ордук чуолаан бу саха төрүт культурата, фольклора, фольклора тарҕанарыгар уонна сайдарыгар ахсаабат элбэх үлэни үлэлээн кэллэ. Санаан ыллахха, бу үлэ Март Николаевич Жирков саҕаттан саҕаламмыт. Март Николаевич профессиональнай композитор эрэ буолбакка, кини фольклору хомуйан, ону үөрэтэн, чинчийэн, Ньургун Баатыр опера буолуор дылы таһаарбыт сүдү ытыктанар киһибит. Үтүө тылынан мин сүгүрүйэн уонна махтанан туран ааттыыбын аар-саарга аатырбыт олоҥхоһуттарбытын Ол курдук Василий Осипович Каратаев бу Василий Осипович сүүрбэһис үйэ чулуу олоҥхоһуттарын аатыгар киирэр. Кини аан дойду эпоһын толорооччулар ааттарыгар бэйэтин аатын көмүс букванан суруллан киллэрбит киһи. Олоҥхоһуттартан өссө мин ааттыыбын. Василий Афанасьевич Васильевы-Хоохура эмиэ талааннаах олоҥхоһут. Кини хас да олоҥхото суруллан хаалбыта олус үөрүүлээх. Ытыктабыллаах бүгүн мин Семен Иннокентьевич Иванову бу республика бары сүгүрүйэр киһибитин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Семен Иннокентьевич оһуохайдьыт, ырыаһыт. Ону таһынан кэлин кэмҥэ кини олоҥхону ылсан толорон, бүгүн республикаҕа биир тарбахха баттанар олоҥхоһут быһыытынан биллэр. Культура тарҕаныытыгар, сайдыытыгар тэрийэр түбүктээх үлэни биллэн турар культура үлэһиттэрэ иилээн-саҕалаан ыыталлар. Кинилэр туох баар доҕордорун, бириэмэлэрин, нохтоллоох сүрэхтэрин төлөнүн манна аныыллар. Ол курдук махтана тура саныыбын Ылахова Надежда Иннокентьевнаны. Өр сылларга Бүлүү культуратыгар үлэлээбит, киэн далааһыннаах үлэни ыыппыт культура үтүөлээх үлэһитин уонна кини саҕалаабыт үлэтин билигин да салгыы сылдьаллар. Санаан ахтан ааһабын Сивцева Наталья Васильевнаны. Оттон билигин кинилэр үлэлэри салгыы сылдьар энтузиаст культура үлэһиттэрэ Евсеева Августина Платоновнаны. Августина Платоновна республикаҕа биллэр хомусчут, тэрийээччи, пропагандист, хомус уонна культура энтузиаһын быһыытынан биллэр. Иванова Надежда Николаевнаны өр сылларга культураҕа үлэлээбит уонна культура салаатын салайбыт үлэһитэ. Бу ветеран үлэһиттэр кылааттара үрдүк. Уонна мин чуолаан Светлана Тарасовна Иванованы ааттыахпын баарабын. Бу кини олоҥхону үйэтитэргэ республикаҕа биллэр тэрийээччи. Элбэх олоҥхону суруйтаран, олоҥхоһуттары кытта үлэлэһэн, улахан пропагандистскай үлэни ыытар киһи диэн бу республика олоҥхону тэрийээччилэрэ, үөрэтээччилэрэ, чинчийээччилэрэ бэлиэтииллэр. Уонна ону таһынан бу Василий Осипович Каратаев аатынан ансаамбыл сүһүөҕэр турарыгар, сайдарыгар күндү коллегаларбын, эһигини барыгытын бу үөрүүлээх түгэнинэн истинник эҕэрдэлиибин. Саха сирин норуоттарын фольклорун уонна музыкатын түмэлин салалтатын уонна бука бары үлэһиттэрин аатыттан Саха сиригэр ыытыллар Олоҥхо декадата арыллыбытынан норуот ырыаһыта Василий Осипович Каратаев аатын сүгэр тойуксуттар, олоҥхоһуттар, оһуохайдьыттар народнай коллективтарын ис сүрэхпититтэн бу күннэринэн айымньылаах дьону эҕэрдэлиибит. Биһиги музейбыт норуот талааннаахтарын кытта ыкса ситимнээх үлэни ыыппыта. Бүлүүттэн кэлбит Аҕа саастаах айар-тутар дьоммутун устаммыт фондаҕа харайар, үйэтитэр хорук туруорабыт. Бу Бүлүү фольклорун жанрдарын толорооччулар тыыннаах куоластарын Ютубка QR-код нөҥүө таһааран турабыт. Светлана Тарасовна Иванова көҕүлээһининэн кини ымпыктаан-чымпыктаан, сааһылаан, былааннаан, торумнаан оҥорбут үлэтин толору тардан, туһааннаах дьону түмэн элбэх үлэ ыытылынна. Ол курдук Дмитрий Тарасович Иванов, Иван Иванович Тулааһынап курдук үйэлээҕи айар дьон музыкаҕа, искусствоҕа, культураҕа үйэтитии үлэтин ыытар дьоҥҥо барҕа махталбытын тиэрдэбит, чэгиэн-чэбдик буоллуннар диэммит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Олоҥхо күннэрэ үүммүттэринэн уонна бу ыһылга үбүлүөйгүтүнэн истиҥник өссө төгүл арахпат гына алгыстаах, арчылаах тылбытынан анааммыт амалыйдыбыт. Саха олоҥхото модун мухатыыр курдук күрүлүүр күүһүнэн, балкыырдаах байҕал курдук баламат ис хоһоонунан, аан айылҕа курдук сиэдэрэй кэрэ тылынан-өһүнэн тутулуктанан, былыргы дьыллар былдьаһыктаах мындааларын, урукку дьыллар охсуһуулаах уорҕаларын уҥуордаан, аан дойду бастыҥ айымньыларын кэккэтигэр киирсэр кэмигэр тиийэн кэллэҕэ. Бүлүү улууһа олоҥхо биир уутуйан үөскээбит түөлбэтинэн буолар, баай устуоруйатынан, үлэни-үөрэҕи өрө туппут талба талааннаах үтүө дьоннорунан, кэскиллээх кэнчээри ыччаттарынан, улуу олоҥхоһуттарынан киэҥник биллэр. Олоҥхо ассоциациятын Бүлүү улууһунааҕы салаатын аатыттан эһигини бука барыгытын биһиги Бүлүүбүт улууһугар уонна бүтүн өрөспүүбүлүкэбитигэр Олоҥхо күнүнэн, Олоҥхо декадата саҕаламмытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Биһиги кэнчээри ыччаппыт олоҥхону өрө тутарын тухары олоҥхо тыыннаах. Олоҥхо күнүнэн биһиги аҕабыт олоҥхотун үйэтитэн олоҥхолуу сылдьар дьоннорбор уонна салайааччы Светлана Тарасовнаҕа оҕолор ааттарыттан бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин, махтанабын. Кини аатын үйэттэн үйэҕэ куруук итиитик ааттыы-туоллуу сылдьалларыгар баҕарабын. Ытыктабыллаах олоҥхону толорооччу, үйэтитээччи, тарҕатааччы, бииргэ алтыһан үлэлэһэр дьоммун улуу олоҥхобут күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Баһылай Уһукович Каратаев аатынан олоҥхоһуттар уонна тойуксуттар народнай коллективтара 2021 сылга 30 сылбытын туолабыт. Бу сыллар тухары үлэбит, билиибит, олоҥхону толоруубут уоппуттарын атастаһан, биир ыал оҕолорун курдук өйдөһөн, сахабыт фольклорун аан дойду таһымыгар биллэрэн, таһааран, үйэлээх үлэни үйэтитэн, чинчийэн, тарҕатан, күүспүтүн, кыахпытын ууран, утумнаахтык үлэлэһэн кэллибит. Билигин эдэр көлүөнэ ыччаттарбыт утуммутун салҕаан, өрө тутан, ытыгылаан ылынан сыралаах үлэбитин салгыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Үйэлэри уҥуордаан кэлбит олоҥхобут аартыга алгыспытынан арыллан, киэҥ ыырданан, үрдүк далааһыннаахтык өрө дабайан истин.